لكم ما على باليش نحبس la story. راهي دايرة des promotions بزاف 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 شابين. عندها toutes les marques اللي يجوكم في بالكم. عندها Sheglam تاني، راهي تجيب les produits تاعهم كامل، راهي دايرتهم à un très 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 bon prix. Sinon, pour ma part, انايا جبت vraiment le nécessaire. كيفاش؟ واش معناتها le nécessaire؟ جبت هذا ال fixateur Charlotte Tilbury، جبت Laura Mercier هاد la poudre Too Faced anti-cernes، جبت هذا تاني Too Faced اسمه palette، وجبت NYX eyeliner، هذا Dolce Gabbana، هذا crayon تاع الحواجب بزاف شباب، la couleur توالم حواجبي 1000%. Fenty Beauty هذا شباب بزاف تاني، شغل c'est un rouge à lèvres mais style gloss، هايل pour tous les jours. هذا blush، هذا bronzer، هذا il paraît qu'il est très bien. هذا ماسكارا واسمو Kush، انا jamais essayé.